kedam tang pre chiklo ni phai ECR ni lakha hini amri constituency ke parlo Nongthan Rongpi arong arat rong isi risonimso rong asar la pen rong arat atum chingrum si hen uba kebi ajaimek ke paman pon lason si pini labang so hen uba kebi pon along man ke do rong asar habe la pen longri habe tum chetong dun alang litum pen non nang ke thandun atengke ningkan phopen batai isi nangbi bom wang bom si pini a ningkan ke thom ke cho alang litum pen nang ke thandun atengke ningkan phopen batai isi nangbi bom wang bom si pini a ningkan ke thom ke chok an nang pleng si pini le thot chita men litum rong isi arat chelang pet pen bipon lo labang so hen uba kebi pon nang kok laki ili so karbiatum hakko pusar fisar arni pen sitame lapuson kebi pon do athela taili so karbiatum isia jutang pusi bang sar saratum sitame ningche pon bon sitame nona kaya por hot labang so jutang abang ke klem pon ki juma sonsi thek pon long lasika dukawe so lang do karbiara tum an sitame labang so jutang sitame un anabang ke chihung do nangji athe jutang le kibir lo te ili tuma khai sitame kibira son nang mandeji nona kaya por hot ili tuma jutang eson pen eson kibirji angring the tan binong lasi un an ke ove kimia tum chepang tang ponangji lason si pini alang litum pen nang ke thandun atengke ni litum ningkan phopen batai si nang bi bom bang bom si pini an ningkan ke thom ki chok arnis tame bipon lo lapena por jong si mesen bom pulote ke wang ja por huchitame bipon bom ji pusi alang litum pen nang che thandun lapen me thanga jutang aron pu hok si rong isi chelang pen ningkan ke thom ke chok mesen pen paman pon long lo pusi ningje pon chinthong pen himari rongphar karbiang long live